Merhaba, bugün daha önceden saç ekimi olan, saç telleri çok ince olan arkadaşımıza simülasyon yaparak seyrek olan alanların daha sık görünmesini sağlayacağız. Normalde saç ekiminden sonra saç telleri ince olanlarda bir destek uygulaması gerekebiliyor. Saç tellerini kalınlaştıracak bir krosker kullanımı, kök hücre uygulaması, eksozom ya da simülasyon gibi. Böyle bir durumu düşünmemiz gerekiyor. Saç tellerinin kalın olması ya da yani normal kalınlıkta sayılabilmesi için 50 mikrondan daha kalın olmasını istiyoruz. 70 mikronluk bir saç teli kalınlığı iyi bir kalınlıktır ve bu şekildeki saç telleri cildi iyice kapatır ama saç tellerimiz 40'ın altına düştüğü zaman, 40 mikron altına düştüğü zaman kapatıcılıkları giderek azalır. Örneğin şu andaki hastamızda bu 30 mikronlar civarında. Hatta bazı yerlerde çok daha az. Bu ne anlama geliyor? Yakından baktığınız zaman saç telleri var. Ama uzaktan baktığınız zaman cilt gözüküyor. Cilt gözüktüğü için de insanın gözü orayı saçı dökülmüş olarak algılıyor. Biraz önce adı geçen bir terimden bahsetmek istiyorum. Mikron. Bir mikron, 1 milimetrenin binde biri kadar bir uzunluk ölçüsüdür. Kalın bir saç, daha doğrusu kalınlığı normal olan bir saç, ne demiştik demin? 70 mikron demiştik. Bu da 1 milimetrenin 0.7'si kadardır. Yani 1 milimetre değil ama bayağı az kalmış. 1 milimetreye yakın bir kalınlık demektir. Ama 1 milimetreden çok ince olan, yani 0.4 milimetre olan bir saç ise ince saç olarak kabul edilerek örtücülüğü yoktur ve bulunduğu bölgede cildi gösterdiği için oradaki saçın biz dökülmüş olduğunu zannederiz. Biz simülasyonda ne yapıyoruz? Saç cildini, saçlı derinin cilt yapısını, cildin rengini değiştirerek orada bir illüzyon, yani göz yanılması oluşturuyoruz. Cilt rengi bildiğimiz gibi buğday rengine yakın bir renktir. Genelde Türkiye'de. Hastamızdaki biraz daha açık tenli bir cilt. Biz onları koyu renkli, organik boyamız ile renklendirerek gözümüzün seyrek alanları görmesini engellemiş oluyoruz. Şöyle yakından da size gösterebilirim. Burada gördüğünüz gibi bakınız, saç telleri aradaki noktalar. Bu noktalar insan gözü tarafından cildin seyrek olduğu imajını tamamen kapatıyor. Buraya bakan bir göz bu noktaları da gördüğü için burada pek çok saçın olduğunu düşünüyor. Çünkü cildi direkt olarak göremiyoruz. Örneğin şu bölgede hiç noktalamanın yapılmadığı, simülasyon yapılmadığı bir alana bakarsanız burada gördüğünüz gibi cilt rengi ile saçların arasındaki renk farkı çok belli. Eğer biz burayı saçlı derinin rengini değiştirirsek o zaman insanın gözü bu deri ile saçlar arasındaki renk farkını algılayamayacaktır. Algılayamadığı zaman da buradaki saçın döküldüğünü fark etmeyecek ve evet orada saç var. Evet, bir seyreklik olduğunu ben görmüyorum çünkü cildi fark edemiyorum diyecek ve biz de bu şekilde güzel bir görünüme kavuşmuş olacağız. Şurada gördüğünüz gibi.